عسلامة، مرحبا بكم في TUS مرة أخرى. Donc إن شاء الله اليوم باش نكملوا une autre vidéo من les vidéos نتاعنا نتاع logiciel de contrôle d'accès ZK Access، ZKBio Access IVS. Donc اليوم إن شاء الله باش نحكيو على الفيديو donc paramètres اللي هو فيه système module. Donc علاش اخترت نبدا بال module هذا؟ خاطر هنا عندنا une notion جديدة موجودة في وسط ال logiciel اللي هي réglage de zone. Donc انا ال réglage de zone نجم نفكتي فيها les contrôles d'accès نتاعي par zone، كيف كيف les employés. Donc نجمو زادا نقسموهم par les zones نتاعنا. Donc هنا كيما تشوفوا، اول حاجة كي ندخلوا لل paramètres gestion de base de données، donc هنا فما journal d'opérations. Donc باش يطلع لك les journaux d'opérations، donc اي حاجة صارت modification في ال logiciel، كان suppression، donc modification تاع personnel، ajout تاع périphérique، donc اي حاجة donc انا مش تخدمها على ال logiciel مش يصير l'enregistrement في journal d'opérations. عندنا gestion de base de données. Donc هنا في gestion de base de données كيما تشوفوا نجمو نعملو sauvegarde immédiatement تاع ال base de données نتاعنا، ولا donc نختاروا ال programme de sauvegarde. مكون احنا نصينا programme de sauvegarde automatique نتاع ال base de données، donc هزينا backup chaque fois، par exemple نجمو نزو donc 7 jours ولا كل يوم ولا كل 3 ايام. Donc نجمو زاد نحطوها كل 30 jours، ولا زاد en même temps نجمو نكتيفيوها مع ال serveur FTP. Donc انا كيما تشوفوا ال message اللي طلعوا لي، déjà ال serveur FTP مازال مش configuré عندي. Donc انا كيما تشوفوا فما configuration تاع ال serveur FTP، donc نحطوا l'adresse نتاع ال serveur، ال port نتاعنا اللي نخدموا عليه. Donc انا l'emplacement، بعد نختاروا l'emplacement نتاع ال dossier اللي عملنا له création باش نحطوا عليه ال base de données نتاعنا، ونعطيوه nom d'utilisateur وال mot de passe نتاعنا ونحطوا test connexion. Donc بعد نمشيو réglage zone. Par exemple هنا في ال réglage zone نحط هنا modifier. Donc هنا احنا في ال zone، par exemple هنا نحطو zone US Sousse اللي هي ال siège نتاعنا. Donc remarque اللي défaut déjà هي موجودة. بعد نحط une autre zone، donc numéro de la zone باش يكون numéro 2، nom de la zone باش نحط US Sfax، donc وال parent نتاعنا مش تكون TUS Sousse. Donc نحط OK. Donc بعد نعمل واحدة أخرى جديدة، numéro de la zone 3، donc نحط US Tunis، وكيف كيف ال zone de la parent نتاعنا اللي هي مش تكون US Sousse اللي هي siège. Donc انا عملت création تاع les zones نتاعي. كيف كيف بعد فما les départements. Donc انا نحطو هنا، نحط هذه modifier TUS. Donc هي مش تكون département mère نتاعنا، تحت هي مش تكون فما donc les départements نتاعنا الكل. Donc numéro de la département ماشي numéro 2، par exemple département technique. Donc ال parent مش تكون عندنا TUS. بعد notre département 3، نحط direction، نحط OK. عندنا زادا فما gestion mail. Donc ال gestion mail نتاعنا فما des alertes نجمو كونفيغوريهم يتبعثو par mail، بعد نشوفوهم في ال contrôle d'accès. Donc هنا اول حاجة لازم نكونفيغورو، donc نجمو نعملو actualiser ولا نسيبريميو ال config اذا عندنا config مخدومه. وهنا فما réglage de paramètres email، donc نحطو ال serveur d'envoi نتاعنا، ال port نتاعنا، donc est-ce que ال port، est-ce que ال serveur mail نتاعنا يستعمل type de cryptage SSL ولا TLS. Donc اذا ما يستعملش، donc نستعملو في حتى واحدة فيهم. نحطو ال compte نتاعنا وال mot de passe، نحطو هنا اسم ال expéditeur، donc باش تطلع في ال mail كي يوصل لك، ونحطو test connexion. Donc هنا نجمو زاد نكسبورتيو ال config ونكون نهار اخر نستحقيش config هي بيدها على logiciel ولا على plateforme واحدة اخرى. هنا بعد نمشيو فما بعد gestion email نمشيو gestion dictionnaire. Donc gestion dictionnaire هنا في ال real time monitoring تنجم تطلع لك حاجة ما تفهمش شنو هي. Donc هنا في ال gestion de dictionnaire يعاونك. Donc هنا par exemple هنا قال لك anomalie de la file d'attente. Donc هنا يجي يطلع لك في ال dictionnaire، donc كي معناتها anomalie de la file d'attente، accéder au statut de la connexion. Donc هنا حاول هو يعاون على اي message d'erreur يجي يطلع في وسط المكان ولا في وسط ال logiciel، يعمل لك l'abréviation نتاعو هوني على ال logiciel. بعد نمشيو nettoyage de données. Donc هنا في ال menu nettoyage de données فما transaction d'accès. Donc هنا تختار انت قداش تنجم تعمل كل conservation نتاعها، قداش تحط تكونسيرفي 15 mois، donc تنجم تحط ازيد. Donc وبعد هو يعمل nettoyage وحده بعد 15 mois، donc ال transaction من الماكينه. Donc خاطر هنا كيما تعرفوا كل ماكينة عندها fichier log، فما وحيد فيهم 30,000، donc فما وحيد فيهم 100,000، فما وحيد يوصلوا حتى 200,000. Donc هنا باش ما تتعبش الماكينة وباش ما يصيرلهاش. Donc message نتاع erreur يطلع لك، خاطر كي تعمل fichier log يجي من بعد ما عادش يحل لك l'accès ولا ما عادش يعطيك la main باش ت pointer. Donc هنا باش نقعدوش في الاشكالية هذه. Donc هنا في ال Bio Access يعطيك la main باش يعمل ال nettoyage automatiquement. كيف كيف، donc هنا كيما تشوف transaction d'accès ولا transaction de présence ولا l'enregistrement de température، donc automatiquement كلهم يعملوا nettoyage. Donc بعد فما لنا في ال système، donc هنا هذا ال record، نحكيو هنا على ال contrôle d'accès نتاعنا. Donc هنا بعد نمشيو لل système. Donc هنا في ال système فما journal d'opération، donc هذيك اللي كنت نحكي لكم عليها ساعة déjà automatiquement. فما des commandes périphériques، donc هنا بعد نراو بعد في ال gestion de communication les commandes périphériques، نجمو كيف كيف nettoyer، نعمل nettoyage immédiatement. Donc هنا كيما تريتو هذوما ما يعطيكش la main تعمل nettoyage، خاطرهم ce sont des données importantes. Donc انا ماذا بينا ما يعملهمش chaque fois l'utilisateur وحده وحده ال nettoyage. Donc automatiquement يصيروا donc بعد 15 mois ولا 3 mois، donc انت تختار لنا شنو les mois، وهذوما نجمو حنا نعملوهم وحدنا ال nettoyage نتاعهم، كيما les commandes ولا كيما ال fichier de sauvegarde de base de données، نجمو زادا نيتوايوه. او ال base de données عملت لها backup وبعد عندك mise à jour جديدة عملتها، تحبش ال fichier اللي قديم يقعد لك، نجمو نيتوايوه، تعاود تعمل sauvegarde من الاول جديد. Donc هذوما نتلقاهم في ال nettoyage، في ال menu nettoyage de données. Donc بعد ال menu nettoyage de données فما عندنا menu fichier audio. Donc هنا كيما تشوفوا في ال fichier audio فما alarme، l'alarme نتاع real time monitoring. فما شكون يحب alarme اقوى ولا حاجه، يجي ي importer هنا sonnerie نتاعو وحده وحده في ال logiciel. Donc هنا كيما تشوفوا تعطيه ال fichier نتاعو وتسميها donc l'alarme شنو ال type نتاعها. Donc هنا type de certificat، donc هنا باش تشوفوا فما ID، فما passeport، فما permis de conduire et autres. Donc انت عندك هنا type de certificat واحدة اخرى تحب تخدم بها على l'utilisateur نتاعك، تنجم تعملها création في المنيو هذايا. Donc هنا فما زاد surveillance système، هنا كيما تراو فما في dashboard باش تعطينا l'état نتاع ال système نتاعنا. هنا كيما نقولوا l'utilisation نتاع ال mémoire، ال capacité نتاع l'ordinateur، ال performance حاصيل الكل نتاع l'ordinateur، هنا باش تلقاوها في ال surveillance du système. Donc باش نشوفوا l'état نتاع ال logiciel، est-ce que قاعد يخدم performant ومرتاح ولا قاعد يخدم 100%. Donc هنا بعد نمشيو فما menu paramètres. Donc هنا فما QR code، كون نشوفو بعد فما في l'utilisateur نجمو تاكسيديو له par exemple على ال QR code، ولا الماكينة نتاعكم كو فيها QR code تنجم تاكتيفي زادا من هونيه. Donc هنا كيما شفتوا قال لكم le basculement entre le QR code statique et le QR code dynamique doit être prudent. Un changement fréquent peut être une erreur de l'appareil. Donc هنا لازم تكون l'appareil نتاعنا ال contrôle d'accès par exemple اللي مش تخدم عليها لازم تكون تسيبورتي ال QR code. كيما تعرفوا فما في ال matériel نتاع ZK عندنا des périphériques يسيبورتيو ال QR code. Donc هنا au cas où مش تخدم لازم نكتيفيو ال fonctionnalité من هنا ونختاروا ال QR code نتاعنا est-ce que dynamique ولا statique. Donc اذا dynamique، ce qui est sûr، donc كيما شفتوا leur validité نتاعو il suffit تعدى على ال contrôle d'accès بعد راهو يولي désactivé، واذا كان statique donc chaque fois نمشيو لي accéder بيه ال QR code هذاك. بعد نمشيو gestion autorité. Donc هنا كيما تشوفوا فما utilisateur par défaut اللي هو موجود admin، فما rôle utilisateur كيما تشوفوا في les rôles. هنا parmi الحوايج الباهيه في ال logiciel ZK Bio Access، donc هنا نجمو نعملو création تاع des utilisateurs، كل واحد نافكتي له تيجي يعمل. Par exemple نجمو نحطو utilisateur juste يجبد ال pointage من الماكينة ويخرج ال rapport، نجمو نحطو utilisateur واحد اخر يحط ال saisie ويعبي ال base de données، وكيما نجمو نحطو juste un utilisateur يعمل surveillance en temps réel على ال contrôle اش قاعد يصير عليها. Donc هنا كيما تشوفوا لنا في ال contrôle d'accès فما surveillance temps réel، donc هذايا تلقاوها في ال rôle moniteur، donc commis de la surveillance. كيما تشوفوا لنا فما كيما قلت لكم، donc فما اللي يجي يعمل saisie، donc commis à la saisie، وفما juste un simple employé par exemple تنجم تعطيه انت l'accès يرى l'historique نتاعو وحده وحده، وفما rôle administrateur. Donc هنا enregistrer client، نجمو نعملو enregistrement نتاع client directement من هنا. Donc code d'enregistrement موجود، جينيريو لك وحده وحده. Donc administration client application. بعد هنا في معنا paramètres de la sécurité. Donc هنا في ال paramètres de la sécurité code de vérification de la connexion. Donc هنا يجي chaque fois انت تعمل demande de vérification يعاود يدوموندي عليك après erreur، ولا تنجم انت تحطلو aucun. Donc هنا ال forçage بتاع ال mot de passe اللي كيما شفتوا لنا احنا عندنا ال type بتاع ال mot de passe نتاعنا élevé. Donc هنا تختار ال type بتاع ال mot de passe في ال logiciel باش تحل ال session معاه كيف هي. Donc فما échec de la connexion، donc هنا كل 5 secondes en cas où اذا عندك l'échec نتاع ال connexion compte verrouillé. Donc بعد 10 minutes يجم يحط par exemple دخلت وحطيت ال mot de passe نتاعك غلط بعد 10 minutes، donc ال compte مش يولي bloqué. Donc هنا ال validité نتاع ال mot de passe كيما نقولوا jour de validité de mot de passe يحطها لك هنا donc 90 jours. Donc بعد 90 jours يجم هنا يطلب علينا ال logiciel modifier ال mot de passe نتاعنا. Donc هذوما sont les normes de sécurité. Donc هنا ال modification de la mot de passe. Donc. Juste وقت اللي احنا ندخلوا اول مرة على ال logiciel لازمنا نفورسيو نعملوا ال modification تاع ال mot de passe. Donc هذه كيف كيف ال paramètre تاع sécurité نلقاوها. Donc mot de passe requis pour le fonctionnement. Donc هنا كيما تشوفوا كيما نجم نعمل بعد exporter، كيما تراو بعد فما في ال exportation يطلب عليها mot de passe. Donc هنا انت تختار est-ce que chaque fois يجي يطلب عليك mot de passe والا لا. Donc l'intervalle نتاع l'authentification par mot de passe suffit، هذه اكتيفيناها هنا. Donc هنا نجمو par exemple احنا قعدنا 15 secondes ما استعملناش ال logiciel ولا 30، يسكر ال session ويعاود يطلب علينا ال mot de passe باش نحلو session نتاعنا. Donc هنا كملنا من ال menu gestion autorité، نمشيو لل menu gestion de communication. Donc هنا commande périphérique اللي قلت لكم تنجموا تعملوا nettoyage ساعه، donc موجود هنا في ال communication، في gestion de communication، périphériques de communication. Donc هنا طلع لك les périphériques اللي تنجم تكومونيكي معاهم. انا هنا déjà مازلنا ما جيتينيش des périphériques. وال moniteur de communication، donc هنا فما بارامتر مهم في ال moniteur de communication، فما certains équipements ما سيبورتيوش ال cryptage. Donc ماذا بينا نحطوه هنا désactivé ونحط OK باش نجم نقرا l'équipement نتاعي على ال logiciel هذايا. Donc كانت هذه الفيديو نتاعنا لليوم، تابعونا في الفيديوهات القادمين ان شاء الله.